Paano ako magmamanicure niyan? Yung manicure ko nasa ilalim mo. Ha? Hana? Hana? Paano ako magmamanicure? Alis na dyan. Alis na dyan. Alis ka na dyan. Alis na si mama. Alis na dyan. Kailangan ko to. Kailangan ko. Oh. Mamamanicure si mama. Magmamanicure. Tayo na, tayo. Tayo na dyan. Ha? Aba. Aba. Nagkukuya-kuy pa. Oh. Pangit yan, pangit. Ha? Alis na dyan. Para ka mushroom. Ay, nagbabakit na yun. Tingnan mo, oh. Oo, Oh, yeah, electric pan yan. Masakit yan. Buti na lang, meron kang ano sa sombrero dyan. Tayo na dyan. Magmamanicure si mama. Paano ganda mata? Ganda mata. Ay, ganda mata. Ganda mata na lang, ganda mata. Ay, ganda mata. Galit. Galit ka? Ha? Hana? Ay, hindi tumitingin, no? Ay. Ay, ganda naman. May dimple. Dimple talaga, Oh, dimple. bebe love. Oh, bebe. Ay, sus. Ganda mata, ganda mata. Ay, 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 ay. Ay, Tayo tumingin, no? oh, bebe po. Ay, stick, oh. Oh, Wow! ay. Mukhang stick, oh. Kakakain mo lang. Kain mo naman. Gusto mo, stick, oh, ha? Umanap ko pa sa labas. Wala naman dyan. Ito. Ni.